Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda, saat Anda batuk ataupun bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernafasan, baik melalui udara maupun cairan dari tubuh yang dapat menularkan kepada orang lain. Tapi Anda dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar seperti berikut. Saat Anda batuk ataupun bersin, jangan lupa menggunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut Anda. Buanglah tisu setelah digunakan ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu, Anda bisa menggunakan lengan bagian dalam seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker dengan menutup hidung dan mulut secara sempurna saat kamu dalam keadaan batuk dan bersin. Segeralah untuk cuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin, maka Anda dapat membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.